Asongshi YouTube channel ga ni chu so ba de. Di video le ye be be ana ma shi de ani yang subscribe so de sa le ko hnei pi lo. Naw tha video re tin le ati pe cha ya aw khaw naw pon san le ko hnei khe pi ba shin. A long ko Jesus tin ma de. Akhu phat pya be me sa aw ga raw sia tin maw myet ba da pyan yee ta tha de nya so de sa aw be phit ba de. Nya tu ko phu tu daw mo shi hu lu re ga kho cha de. Tu myo yoe name bdu ma kho cha. Ti le ma ti cha. Tu ga lu so ho sat sat di sat sat da ma. Second Mugli e Julia Quama, which on to Kuru and Nimia the Pin, Tugu Poduro, who caught a jimpy body. Second ma, Transylvania Pinema, Mungagli de Mupiti, Janoji Pinga de Mugli Pipa e Mushiga, Luchi looking body, Dodo, Luranga chicken de Romho, Dudi, Alonso Yedu Pidi, Janoro Mugli ma, Mudu Mudam Yadi, Machisin and Amyago, began so jetta to Miapi e. The Choga Dugu Majibu Jabi, Duga Ludamu, Tuni Bong Time Mugadabada. Dodo, do jump to my say now shame pijayava. Do the Akaka de Kashushuli needed to pity. Luri to go the Rimatami out, go gokuli needed eat. The Debinama to imuyava pity. Lubonga, miali yezia. Kanago quezibonga at Chumaja, a shedjao gidi. Do rain, Angie yajimishi. She the long ain't the mapi. Do go, drilling, Luriga pionjadi. Janokaro do go candy. Who wage you go lunch in either the future jam ye will win the lonely go the bojadi? Moshe di, Sakane du pi. The chin to Jojo so need adi. To so di the chimyama, tama di mia pi. The chin so yama, yuchi yabi, doka jang bjojin bjorn need adi. The mati jansago go gabi, goro a shin, widenago, hojin horn need adi. Kabala jan om ya e aluya, dudaru a doka bama getting ya, pia the candy, sons and lia shi jangle, a lean at habi, hob your dai. Togo, Tanguya lizard, the cooned drain, Janosa drain pity, Dironga, Janosa don't need a pita dee. A yaya go to netting me need a dee dwe, Nile vine, Julu Nuru e, Tamahan Talamo Jango, then yadi. Nya a carin, Payatango baby, with you yadi. The nidrain, a pego geno buzadi. Kabala Jango, Jano dinya madi. Then baby see a shabby by me, Jampuro, a pega, Jano lady, Jam Shimbiadi. Ta, Nilo madi, eh, my monadies. ထောင်တရာ30ငါထောင်200လေးစပိန်ပြည်သားဂျူးလူမျိုးတွေးခေါ်ရှင်ကပြောတယ်အသက်30မပြည့်ခင်မှာထူးခြားတဲ့ညံအမြင်တဝင်ယုံကြည်မှုကိုမလေးရလာရဘူးတဲ့တိတ်အန်ဒီအများတွေတဲ့သူရှိမှဒါတို့ရွယ်နားလည်နိုင်တဲ့အခြေခံကျန်းစာတွေအများကြီးရှိရဲ့ဒါတွေကိုကျင့်ကြံအောင်ရင်လုပ်ရမယ်ကျွန်တော်ဖေဒီစာတတ်ပေတတ်တူဖြစ်ပါသည်အရာရာကိုလက်တွေ့ကြကြတွေးခေါ်တတ်သူဖြစ်ပါသည်တိုးတော့သူဘာတွေစဉ်းစားနေသည်
ကျွန်တော်ကမြို့ကလေးဤကျူရက်ကွက်တွင်ရမ်းမိရဖအဖေသည်လူယိုတေရှင်ယိုတေတဝူဖြစ်သည်အားလုံးသူ့အကြံဉာဏ်ကိုယူကြရသည်သူတခုံးပြောလျင်ပြီးသည်ကျွန်တော်တို့တွင်ညီကိုမောင်နှမလေးယောက်ရှိသည်ဟီတာကအကြီးဆုံးသူ့အောက်ကဖေကျွန်တော်ကနံပါတ်3တဦးတည်းတော့တာညီမအငယ်ဆုံးကလေးကစီပေါ်ရာအဖေနဲ့မိကစတိုးဆိုင်ကလေးတစ်ဆိုင်ဖွင့်ထားသည်အမကြီးနှစ်ယောက်ကဆိုင်လုပ်တွေကိုလုပ်ရသည်ကျွန်တော်
ကျွန်တော်ကပ်ပါလာတင်ခြင်းနေမဲ့သူအမြဲတတိထားမိတော့သည်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်စိတ်ပြတ်အောင်မကြခဏပြောနေခြင်းဖြစ်ပါလိမ့်မည်တို့တော့အဖေရွေရဲ့အထာမမြောက်ပါကြီးကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်တင်ကြပေးနိုင်သည့်ဆရာရှာသည်ကျွန်တော်ဆရာမှာဖိုးသူတော်မျိုးရှိဖြစ်ပါ၏တနေ့တွင်ကျွန်တော်ဖျားဝတ်ပြုနေသည်ကိုသူစောင့်ကြည့်နေသည်ဖျားဝတ်ပြုရင်ဘာလို့ငိုရလဲသူကကျွန်တော်စိတ်ထဲကိုဖောက်ထင်းမြ
ကျွန်တော်ရင်ထဲမှာတစုံတရာကြီးစေဆောင်မှုကြောင့်ငိုကျင်လာတဲ့တဲ့ဖြင့်ငိုကျင်းမိခြင်းဖြစ်ပါသည်ကျွန်တော်တည်သည်များဒါပဲဖြစ်ပါ၏သူကခဏထိုင်ပြီးစမ်းမိသည်မင်းဘာဖြစ်လို့ဖျားဝေးပြူတာလဲဘာဖြစ်လို့ဖျားဝေးပြူတာလဲတဲ့ကျွန်တော်ဘယ်လိုဖျားရမှာလဲဘယ်လိုမေးခွန်းကြည့်ပါလဲကျွန်တော်ဘာကြောင့်အသက်ရှင်နေတယ်လဲဘာကြောင့်အသက်ရှင်နေတယ်လဲကျွန်တော်ပို့ပြီးစိတ်ဓာတ်က
အမေပြေတဲ့တွင်တစ္ဆာတရားကိုရှာဖွေတွေ့ရှိနိုင်ပြီဟုသူကဆိုသည်လူသားကအမေရှိသည်ဖျားသခင်ကဖြေကြသည်တို့တော့ကိုရောအရှင်ဤပြောကြားချက်တွေကိုကျွန်တော်တို့နားမလည်နိုင်ဒါကြောင့်နားမလည်နိုင်တာလဲအဖြေတို့သည်လူသားဝိညာဉ်အနှံ့ဆုံးအပိုင်းတွင်တည်လွန်သည့်တိုင်နင်းမြုပ်နေခြင်းကြောင့်ဖြစ်သည်ဒါကြောင့်တကယ်အဖြေကမင်းစီမှာပဲရှိတဲ့အလီစာကိုသူကကျွန်တော်ကိုတရုတ်ခွဲပြသည်ဒါဆိုခမရကိုဘာလို
ကိုရောရှင်၏နာမတော်ကိုတိုင်တယ်ပြီးတကယ်မိကုန်းတွင်မိဖို့ခွန်အားရှိအောင်ငါပူဇော်တက်ကားပြူတာကျွန်တော်တို့နှစ်ယောက်ဒီလိုပင်ညှက်နေပိုင်ဆွေးနွေးကြသည်ဝိပြုသူများပြန်သွားလျင်ဖျားเจ้าနဲ့နှစ်ယောက်သားထိုင်ကျန်ရပြီးကုန်းငန်းဤဖျားနိုင်မိမိန်မိန်တွင်စကားပြောကြခြင်းဖြစ်သည်တညရွင်တော့ကျွန်တော်ထုံညီမိသည်စက္ကမတင်ပေးနိုင်မိလို့တရားမှမရှိဘူးကပ်ပါလာဟာကျွန်တော်တို့ဂျူးအဖေးထံမှအမြင်
ตัวเองกูวางหลังตัวเองสิเดทีนี้มาอัตมาเลยอยากกูเล่นกูตัวยามเองตัวมีหลังกูกูบินตัวยามกูกูมีเองตัวอันนี้ด้วยมาโมโหกูไอ้ที่หลังบอกกันลูกบ้านสักคนไม่รู้เช็ดตัวเด็ดเด้ไอ้ตัวเพียงของก็สยามสิเอาสิ่งเด็กก็ทุกคนพูดตัวมุ่งเสียดีเล่นเอาช่วยลาดีกับบาลาตมาเดียกูนี่จึงปูชาลีรอดีจันโอดีลูเลียวตัวอีตาวกับพี่ตัวยาลีรอดี จันโอรุเนี่ยเขาเนี่ยสาบีสาวทุจริตกูอยู่พัฒนาเสียใจดีจันโอรุอันเลี้ยงผมจะจ้าบ้าแต่ยาดมาอีเนี่ยตาลากูได้ยาเอาชาพุยจ้าจิ้มพี่บ้าดีที่รู้เนี่ยด้วยเสียใจแล้วต่อข่าวเรื่องพูดถึงรูมุเสียดีจันโออาเสียสาวนายดีพบเสียเสียบอกกูพี่เลี้ยงมีหูยงจีลาโรดีอเมริกาพี่กูจะเทเทพี่เอาสั้นสั้นกูยินดีมีดูยงจีลาโรดีอีโตพี่จันโอรุนั่งเงินจ้าได้จูเร่สักแค่มาทักข่าวยามีหูดอเมริกาลาดี พอดูรามุเสดีนั่งเงินจ้าได้จูรูมีพี่บีจันโอรุรู้ฮังการีปีบ้ามาหัวที่ตัวรูดูรีกูฮังการีเยี่ยมยากาตระหนี่สันติยัตหาด้วยจีรีเดตุงบีเด็งเงินเชนได้เท่ากับข้อต่อหลีรอดีอาลงยัยสเลนีปัตตาจัยบูดายงตัวจันโอรุดูรีตายังลุเสจัดีปลาฟังบอกเรื่องลายังลุเสตุรีอาลงโอจัดีโมกุสวาสีตัวยัตหาจีเปียงเวียงเปียกเวดวาลีบีมีกูเมเมียดาลุ่มเปียงจันยีจันโอรุเนบีมาลุจีเดียวกับตะเพียงชาบีบอดี เสสบาริทัพเชลาอมเลมดีอุโนยังช่วยเนียชาราขยันดีจูเรจาวมาจากเงินด้วยเมตตาจดีเยี่ยมยามมาจากเงินตุโรตเริงกูใจยาดีตุโรอาลองเคลิซิอาโกยาวเนียจดีเดอโลจันเรโลเนียจดีเดตุโรตุโรบัวกูตุโรเชนเนจดีเดลีแต่เพียงเนี่ยยามมาลากูกาบามามาชูจัดลูเชนุยกงซงเคลิดีจันโอรุอีบัวอัตรีดีดีเนียอีจันนี่เปียดีสีสันดียังคงดีจดี เขาเลยรู้อาจารย์จำชีกษาหนี้จดีแต่เนี่ยรู้ว่าเจ้าเนี่ยตัวเจ้าวิมีเสสเรื่องคงเดินยากทุกบทท้ายนี้ต้องมุ่งสิ่งกูจะนอนยังไงดีตัวเนี่ยอับปางบารุยพี่เจ้ากงสิงกูตัวก็คือจะด้วยจ้าจะนอนกูเปียบยาดีตัวรู้กูแต่สังตัวดีจะท่าดีฮังการีเนื้อจะกูเปียบีปูเล่นนั่งเงี้ยตัวเองดูสมองตัวดีฮังการีเยี่ยมยามเลยมาแคสต์บารุก้าเนื้อจะเดินเลยอยู่ละแค่ดีแต่เนี่ยรู้จะท้ายดีตัวรู้อาลงกูจะท้าบอกมาเส้นเจ็บี อาเต็นสาวเลยดีลอรีก้าจิมยาบอดูเต็นดีก้าจีรีก้าตุโรกูเต็นบีเจตัวเดียวมองเต็นตัวดีเจตัวเรียวต่ออาลงกูก้าวมาสิงคันดีปีรอตุโรอาเอี่ยมาเต็นจีรีดูคันดีปีดีอีทีกัสตาโบสิบเล็กดีก้าสาวจีนีตุโรอโลบีดีเนกัสตาโบโรก้าตุโรอโลตุโรซาโรดีอโลเดจิมโฮอีอีซีเซเบนเจน่าเกมเมซวาลูมาซันซาฟิ่งเจนซามาลูรีกูสัตนาฟิ่งมวยรอดี คลั่นแล้วมาลูเรโก้จวนนักแข่งหนุ่มสวยเสียอีกเขางงเสียอีกปีรอจะทำเจ้ามังเผาดีคลีมยาโก้ลีเรตุ่มยาวเดนบีและเดซันยาดีดีมีเงินมาโกลูเมนีมากาลิซิเอเตตัวเดรนจะแค่เพียบแค่เจมเพียดีพอดูรามุชิบลูลุมยาวเคยทะเลตะกุชินตะอูจังเบล่าตุชาราวเดนตันนัดเดียร์ยาเกดีตัวโตตีกันไม่ยาวแต่ไม่เผาเขยบีนี่บางยาสาวยาบางยาสาวตุเล่นเช้าเขยาดี จู่ๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่ตั้มบีต้องยังสาดเอาอีกขี้สักแค่ดีตัวเดียวจงเลี้ยงกูจู่ๆมีเช่นยังยิ่งพูดดีไม่ได้ไม่เช่นเนี่ยสั่งยังสั่งยังพี่นิชาดีไม่กล้าพูดดีคลีมาเลยจ้าตัวตาหูไม่เพียงแค่ตัวกูยิ่งพี่บ้าหูเชื่อคุณตั้งมันชาดีไอ้เจ้าตัวมากูวิจารณ์สาดีสาดีมั้ยจะนอนเนี่ยเปลี่ยนด้วยดีมั่วเสียดีโหรงาพูดตัวมั่วเสียมาหัวเราะตุ่มยาลงยาเรนไอ้ยาวเส้นไม่ใช่หรอโหรงาลูแต่เช่นอยู่แล้วไม่สู้หรอ พี่อาจจะเข้าใจแต่มาหาแต่ไม่ได้เจ้าหนุ่ยกูมาห้องเปล่าเราเองตุ้มยังแกยาดีมีเงินหน่อยตู้ด้วยจงกูดามูชีทัดเลเล่เปล่าหนีรอดีตัวโตลูรีก้าตู้เปล่าเราก็ไม่ยอมไปดูมานามเราเนี่ยแต่ช่วงก้าสูงเนี่ยตู้กูลูรีตนาละอาเล่าเจนสันแล้วเนี่ยเปล่าหนีเรื่องเทนลาจัดีเปล่าลาจัดีแต่ช่วงก้ามูตู้ยูด้าบีกูเทนลาจัดอีมูชีก้างูยูด้าแมงก้าเปล่าชัดอีโอ้ไม่สวยรู้ตู้ยังตายยังจูบ้าหนู จะนอนเปล่าเราก็จะใส่หน้าทองจ้าบ้าจะนอนเปลี่ยนแค่ส่วนเจ็บผมไม่รู้บ้าจะนอนกูเปลี่ยนแค่ส่วนเจ็บผมไม่รู้บ้าคิดอยู่หน้าตาผมไม่รู้บ้าหน้าทองยังหน้าทองเปลี่ยนจ้าบ้าตัวก็อายุจะวิบอยู่ดูมีอะไรกูย่อ
ညာဘက်ဝေပြုသူများကိုပါဝေချောင်းတော်တွင်အော်ဟစ်တောင်းမှရှာသည်ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်သူ့ကိုမယုံမဝေပြုစုတောင်းမှုပြေးချိန်တိုင်းသူ့ထဏာရီကိုကျွန်တော်နားထောင်ပါသည်ယုံကြည်ဖို့ကြိုးစားပါသည်တို့တော့သူ့ကိုတနာယုံတာတနာပြီးယုံကြည်လို့မရခဲ့ပါသူကမျက်ရည်တွေကြပြီးကျွန်တော်ကိုပြောသည်သူတို့ကငါ့ကိုယုံနေပြီထင်နေကြတယ်ကွာသူမျက်လုံးထဲမှာကြလာသည်မျက်ရည်ပေါက်တွေကဖျောင်းဆက်တွေနဲ့တူနေ၏တခါတ
ตัวมีสิ่งไม่ท้าดีเช่นนี้มีเงาเงาลุ่นนี่ดีล่ะพี่รอใช้เปลี่ยนเล็บเจ็บจอดีไม่มีที่กูเอลี่ไม่น้ำเลยไหนที่กูกว่างาการเงาลุ่นลุ่นลุ่นอะไรงาที่กูเอี้ยวเปลี่ยนล่ะนั่งเกเรอะไรของอะไรงาเพิกายาเลยไม่เท่เลยงาที่กูเปลี่ยนเล็บเจ็ดหางาที่ทวบีเพื่อจะเจ้ามิงกูเปลี่ยนเฉลวไปถ้ามาไม่เลยมิงกูไม่เส้นเด็ดเดียวไหนมาเช่นสิ่งเดียวเอลี่เพราะว่าสุราพาเลยงาสับปีไม่เนี่ยเช่นเอาบุงากาอุดรลงตะกอนจ้
ပြောခဲ့တဲ့အချိန်ကထောင်ကိုရာ၄၀နှစ်ခုနှစ်ကောင်လောက်မှာပါနောက်ပိုင်းတွင်အခြေအနေပြောင်းရင်းကပုံမှန်အတိုင်းပြောင်းဖြစ်နေသည်ကျွန်တော်တို့ညနေတိုင်းရေဒီယိုနားထောင်ကြသည်ဘီဘီစီမှလွှင့်သည့်တချင်များကိုမြဲကြားနေရ၏စတာလင်ဂရက်ကိုဂျာမန်တို့ပုံကျဲနေပြီးဒုတိယဆင့်မြင့်နာတွင်ထိုးစစ်ပြင်ဆင်နေကြပြီးစစ်ကံမြုပ်ကလေးမှကျွန်တော်တို့ဂျူးလူမျိုးတွေကမှအကောင်းဘက်ကိုမျှော်လင့်နေကြ
ရေးရွာရေးကိစ္စတွေဆက်လုပ်နေသည်ရိုဟာရှနာဂျွန်းနေကူပွဲတော်တွင်နှွဲစင်ဘူးအတွက်ကျွန်တော်တို့အဖို့ရောက်လာ၏ဒီဘဲတွင်အမဟီဒာအတွက်ဖူးစာရှင်ရှာဖို့အကောင်းဆုံးဟုကျွန်တော်အမိကတွက်ကင်းချထား၏ဤသို့ပြင်ထောင်960လေးကျော်နှစ်ကုန်ဆုံးသွားလေသည်1960ခုနှစ်နွေဦးကာလရုရှားစစ်မြေပြင်မှမင်္ဂလာသတင်းများကြားနေရသည်ဂျာမန်၏ဆစ်ရှုံးဘုတ်ဒေသနေပြီးဘာမှရုံမှတန်နေရဖြစ်စရာမလိုတော့ပေ အနေနဲ့အမြန်သာစောင့်ကြည့်ရတော်မူရတတ်တပတ်အတွင်းပွဲပြီးခြင်းပြီးသွားမည်လာချီကြခြင်းကြမည်တစ်ပင်ပန်းမင်းတွေပွင့်ဖူးဝေစားနေပြီဒီနှစ်နွေဦးမှာထူးခြားသည့်နွေဦးဖြစ်သည်စေစံကြောင်းလန့်ခြင်းများလက်ထက်မင်္ဂလာသတင်းများမိယူတန့်စဉ်မိဖွားခြင်းများဖြင့်မင်္ဂလာပေါင်းနှင့်ပြည့်စုံသည့်နွေဦးဖြစ်သည်တက်နေတော်၏လျင်မြန်သည့်အဟုန်ဖြင့်ဆွေနှွေးနေသည့်တံမြန်ထိုးစစ်ငါတို့ကိုဟေတလာကရံပြည့်ခ
Jurigo dot in Shinibusodi, to see Magango, General Dury, Colla Hala Rutina Gajadi. Lumio de Miolongo to Belolo Bishimbi Naimale, General Julu Musura, Kaba and Machini Jarabe. Dilo Chainang and Gama Pianjendi, Luda Mamiazago to Belolo Shimbi Naimale, Penny Nashin Naimale, Piro, Kika Nasayazu Ale. Luji regaro, the Chainu Nanga Yusuni Nizai. Sit the Ninga Pua Miajao, then eat the Mai Kesamia, Piro. Sayon Wara Jamia, Dodo, Duro Jama Jango Galonga Bio de Majayabe, Poduro Moshi Dibe, Pama Mabio and no say ne eat. Sakabio will sing when Zadalu, Kanga Sachaka, Lanaga shall don ne eat. Lurin in Nenetim Sainovi, Payajang Nele, say Balaba Shibu Miara. Detaine, Palestango Dabo, Nangagula Memia Waluyani Didi. Along to where young Tabi Lipo, a pig would not die don Didi. A pig at the Gibi die, Poati to cook Jansabo, they would dabi. May I put a tiny bag with Dobby? Take up Jansabu Mulewa Wukwa, who can be odi. Budapest Radio Majinadi. Peggy Henry, Passive Badiga, Anna Dingai Bede. Shinkwen by a soya quay council, ye dead Bujoji, Miss Clark Hodigo, soya a quay de Puebo, Nazi Mahame, Niles Badigo, Usanzibo, Hitelaga, a check I noddy. Detained the general same Bujadi, Passive Ucha General Jabu Javadi. Meme Yamaho. ဒါကြောင့်နိုင်ငံရေးအခြေအနေကိုဝင်ကြီးဌာနအပြောင်းအလဲတစ်ခုလောက်ဖြစ်တာသဘောထားခဲ့ကြသည်နောက်တနေ့တွင်လှုပ်လှုပ်ရှားရှားတဲ့တင်များကြာရတော့သည်ဂျာမန်တပ်တွေဟန်ဂေရီပြည်တွေကိုဟန်ဂေရီအစိုးရ၏သဘောတူညီမှုဖြင့်ဝင်လာနေပြီတဲ့ဒီတော့မှလူတွေချိန်မကန်မီလက်မကန်မီဖြစ်ကုန်ကြတော့သည်နေဦးရာဒီပွဲတော်အတွက်ဘူဒါပက်စ်မှာခဏပြန်လာသည့်ကျွန်တော်တို့မိတ်ဆွေမှုရှိဘာကူဝစ်စတန်မှာစိတ
ကျူရိုးရဲ့ဝေချောင်းများကိုဖျက်ချသည်တဲ့အချိန်နေမကောင်းနိုင်တော့ဘူးဒီတရင်ကစက်ကကျူရွက်ွက်တဲ့တော်မီပမာလျင်မြန်စွာပြန့်နှံ့သွားသည်အိမ်ပေါင်းစည်းဒီတရင်ကိုပဲခေါင်းချင်းရိုက်နေကြသည်တို့တော့ခဏများသာဇာမန်နေတလောက်ဝဝေးကြီးကိုရောက်လာနိုင်မှာဘို့ဟုအကောင်းဘက်မှတွေးပြီးစိတ်သက်သာသလိုနေလိုက်ကြပြန်သည်
Budapest Mabe, Duro Sakancha Jalini. See in Nanga Yedre, Jonsai Lemi, who Timendi Gajadi. Dodo Tonya Drenchanoru Mugli, Ilamia Bodo, Jaman Sekari, Pagane Polari Rodi. Associate YouTube Tenegani, Juzo Bare, D video Lee, Bebe Anamashi, and Yan Sakrasu Resali with Nebido. Not a video reading at the Beta Yan Kama Bundaligo Nikabi Vashin, along with Jesu Demai. Then come out with the letter. Nanata Dinne, Jaman Sedamia Yala Jibi. Duro is such a dezima, they mean Ugang need to eat. Nido Pisi, Prama Vine, Duro would tend the lamaso who means Abula Jadi. Yashi Miaga, a Yetamia Ainu Sakancha Jadi. The Choga Julu Mumia Ainu me, Jeku Jadi. Ancient Yani Jamanu is such a yima, the Indian Moho Dole, Duro Alon Shinji Jadi. A danger dance of Mumiamashi, 90 seen him low, Ancient Yane, Pumishin Sandi. Generalin Yane Chinsaima, can be dazu drain daddy. Jaman Sibuzulin along the walk on Shadi. Mrs. Kango, chocolate palite, less on baby, Duro Pamaso Loro. Yes, I move on the Rebu Sanzo. Dilu Dilu Amini Pianabi, a calm in Japandi. General Mugulin, Jaman read the Pipi Mialadi. Mugan read Nipilani the Pin, General Alon, Yin Chabi, Pionlai Nandi. Mubero Yadi, Shia Gala, Yadi Uruma Chilin Lapavi, Nilidi. Amiga Mibu Johnny and Low Show Lady. Wood Johnny Pela Yabi. General Rodri ain't the ain't so be with you suit down Jayadi. Tomasi am ya e a nilo lodi, with you suit down yania pilarodi. General Rodri, Tauja Saja, the chinsu jadi. Idi dwin, General La Shia Gala, Pio Weshin Bepi. Dodo, General Alum, sated in Pimpian, Pio Nija Jim Pidi. Nimia Bobi Sijin Nijabi. Hands up where you go, Seminar Jinjaro. Boydo, Tatamam Yanidre, Mina Gang Santado Pilumia, Nenapon Quata La Jarodi. Lumu ye gongs on Julu Mumiago, Sadin Pansi do eat. Tote Masari, a pipian yaga, Miasan Ladi. They mean I ngado, a pipian wedgie, Sali Bidi. Pramazo Jinate, Julu Mumia, don't ye alone long, ain't be metraya. A maid managali, did eh? Poduro Moshe, Janoro in Bita Ladi. Get an omabio la, who obi, a pipama mabiona in Pian letra bidwadi. Tone Reme, Hungary Yemiaga, Julia Quadrain, a mousy debby, Ubri Tadu Yandi. Julu Mumia and the Mia, Shuing with Jamia Yena by Sanguin Machine. She lean, she the Mia Alon Tassayado, and I am made it. A maid managing in theatre. A piga, Mia can sing be a dream be seen with Dumyodi. A megamo, a nerin, who shall de shawne, Yana Pianedi. The cartilage yabby, a narrivo, a chana, giji needadi. Now don't yet a jarring, a maid to cool tatradi. Julu Murai, lapa wa sitayami. Luji too, a pacey yaw labby, diamond jadi. A piga, Hungary Yabama, a Yashi Girene, a German dog jump ye. A chain rene patabi, a pia wine me daddy. A pit the border, a gong by yendi, say they boozy amalo jump yody. Do rodery, say them a town, a pip your lighting pee. Ten yarego, a pisa bellu ham do we? Labawa patayara pa banti lulegua, de yodoyara mamma hope hair. A mainly sadai twaladi. Sada samya, the pays I'm yado wing wimshi robe. Now by name, yet has he went. So young whip you grimba, you day lady. Nya town are you jolly, Lambo, Matraya Robby. Now so ne, General Lumuriga, Danny Yarin Sutabi, Tansu Ju Kalai Doddy. Sick a drain, juice a can of coop on lady. Brahma Sakama, Mule Gang, Lanley was on Nepi. Lumiaji Sandy Sakan Pi. Dudia Sakanga Dimiji, Mubi Yakuadim Pidi. General Nidi, Sapin Langa, Brahma Sakane Badadi. General Ko in women, Sunny Guinadi. General Inga, land out in Piedi, Lango Mini Yadi, Ninazane, in a bit of her map in Baudigo, a day baby layadi, Lambogo, a nema lemini yarobi. A candle drigo, Duro Ema, Mounta Kayadi, swimmumia a bit hayadi, the Pivine, Dibuari, General Nida Jaladi, Nayan Rilo Muse, Tansu Juri, Kayan Hadigo, Jossiahu, Matinobi, Golumu Chenin, Susuzini Yadapin, him so babu, who pini jayadi. Judam running at the diggly, the town pibi with the bothaga, Ocho ye consi to cook, pwela jadi. Biro, Juru opwe, Taina ye de, Aludama ye apwe, Jemma ye comedy, Sadi Sadi pian, a soya apwe de pwe dai, Donsi yon, see yon pwezi jadi. Luri ata la jai. Yellow montadi, Jaman yanam yago, kyu size yamaludo. Jawio jemma greenway laga, Julu mu chinye, Nigo chinye, a dudagua. Lay it be any, Niguin yadi dwe, the Pibi Biola jadi. Dodo, say now she pissy and yagaro shinny maybe. Jaman riga, see it harry bodo,
Mido Tembu Yajamia are Loa Sinkhodi. Dodo, Nisa Duwaramaho. Dilokesa Glimia Malaye, a chini yeadi, Tuzanzoa, Ining Liashidi, Lurai Soyen Zemia, Mimi Epioni Lady. Siji BDT, D Dank Sakantoyaromi, who general along Yungi Nei. Dani Royal Lago, a dagali, soundy Yuna Shidi, who Timanizai. Billing Yen Dank and Pilami Bo. General Sakango Tamani Ocho Nedi Moho, Julie Ocho Nedi Lemho. Mi Yamati Jajinga Ocho Nizin Pedidi. Dina Yadi, Jesu Robe Madang in Nabalu, Nizi Piari, Nido Nidini. Lamia Warren, Luri E. Lulu Landalani Jaji. Diamni Dia, Lan no San Lija, Ye Lija, Molija Ne. Kaliri Le Lamborin Trae, Pepebebebakazani Jai. Tanoga, Johnny Betangazinani Edu, Isa Malis E. Banjanerin, Talamo Janoma, Sadan Desangu, Taipan Nidi. Nabang Yado, Tanoro Inshirin, Luna Sekan Supi, Sagabio Nidi. Tano Apiga, Chinri Wu, Donda Pianidi. Pia Mansalamiago, Yakanyakapin. Pedi, Bombio Gandu de Alpedi. Tosin, Winaga Wong in a Winlabi, Horonga Zide, Yaku, Julia Pinidi, Stan Winladi. Moji Benine, a Pesi, Dampi Dwadi. Mauni Vipidole, a Pimina, Pupapu, your Pidwadi Wu, Tano Didi Tata Lamian Lidi. Papidale, Pigu Tanoro, Wami Tadi. Medi de Wu Nago, Yiwa Gansi, see we dea made it. The Kuku Pito Mati Tare. A pig up your lessons a lango, Dalangini Yatabi Sabiodi. Nadoro me, a seaway be beaching Janagame, Canasau Nijava. Do below Jaja, Tanoru Samyaromi. Tanoru in Shukoladi, Quase Camp Bimbe, Egan to Hulu, Dixing Lady. Tanoru Alo in Melomyadi, Winakarin Sayashi Jadi. Kola Hala Tarini, a new Jaladi, a Nina Jimia, Subio Yalajadi. Alo Nai de Jijin Pin Sau Nija E. Nai Ledangam Yuro de Lutani di Tinadi. အစီဝေးကဘာကြောင့်တလောက်ကြာနေရတာလဲဘာထိတ်ပဲလဲအမေကထင်မြင်ချက်ပေးသည်ဒီနေ့ငါစိတ်တွေလင်းနေတယ်သူရောက်ကွက်ထွက်ကိုမျက်နှာစင်းချမှန်နှစ်ယောက်ရောက်လာတယ်တေးစားတယ်သူတို့တွေဟာရိုးရိုးစစ်သားတွေမဟုတ်ဘူးကက်စတာဘူတွေဖြစ်ရမယ်သူတို့ရောက်လာကြတဲ့ကမြင်နေချစ်ဘူတွေပျောက်သွားတော့တာပဲဤသို့ဖြင့်တကောင်ချင်းသွားသည်ဘယ်သူမှအိတ်ဖို့စိတ်မကူးကြတချို့ကိုအိမ်ကိုခဏပြန်ကြသည်ညနေလာတော့အား
ခါတိုင်းလိုပင်ဖေးစီမှာစိတ်သက်သာရတဲ့အမျိုးမျိုးကြားရသည့်အထင်းနဲ့ဝမ်းမြေကြသည်တို့တော့အဖေမျက်နာကိုကြည့်ပြီးအားလုံးစွန့်သွားကြ၏နောက်ဆုံးအဖေပဲပြောသည်အချိန်နေမကောင်းဘူးပြောပြီးမကြမီငိုင်းနေသည်ပြီးမှလေးတွဲစာပြောသည်တို့နေရာရွှေ့ကြရလိမ့်မယ်မြို့ပေါ်မှာစခန်းတစ်ခုလုံးလုံးဝဖြတ်သိမ်းပြရမည်မနေ့ကမှစပြီးတလန်ပြီးတလန်ရွှေ့ပြောင်းကြရမည်တဲ့အဖေကထားပဲပြောသည်ကျွန်တော်တို့
ဒီကိစ္စကိုလျှို့ဝှက်ထားသည်ခေါင်းဆောင်ဖြစ်သည့်အဖေတယောက်ထဲသာသိရမည်တိုးတော့အဖေကထုတ်ပြောလိမ့်မည်မဟုတ်ပြောနိုင်လိမ့်မည်မဟုတ်အောက်ကြားလျင်ကက်စတာဘိုကသူ့ကိုပြတ်တက်မည်ဟုချိန်ချောက်ထားသည်နောက်ဆုံးအဖေကထင်မြင်ချက်ပေးသည်ဟုတ်လားမဟုတ်လားတော့မသိဘူးတရင်ကြရသလောက်တော့သူ့ကိုဟန်ဂေရီတဲကတနည်းရရကိုခေါ်သွားပြီးအုပ်ချုပ်တစ်ခုမှအလုပ်လုပ်ခိုင်းမယ်တဲ့စိတ်ကကနေချားန
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘေဘေအာနာမရှိတဲ့အနီရန်စခရိုက်အခုဖတ်ပြပေးမယ့်စာအုပ်ကတော့ဆရာတင်မောင်မြတ်ဘာသာပြန်ရေးတာထားတဲ့အတန်ကြာမှာကဲသွားကြတော့အင်းနီနာချင်းတွေကိုနှုတ်ပြောအားလုံးအသိပြင်းအောင်လုပ်ထားကြရမယ်ကျွန်တော်အနာမအရင်မဲမဲတွေလှုပ်လှုပ်ရှားရှားဖြစ်သွားကြသည်အိမ်ရာမနိုးလာသည့်ခြေလမ်းများဖြင့်ထွက်သွားကြသည်အိမ်နှင့်ကျွန်တော်တို့ကြီးကြံရည်အတူနေမျိုးတယောက်ကကျွန်တော်တ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့အရာရှိတယောက်လာတတိပေးခြင်းဖြစ်သည်ကျွန်တော်တို့ကိုတန်စီကြိုမခဲ့ပင်သူကအဖေကိုကပ်ပြောထားသည်ဘာမှမပူနဲ့အရေးကြောင်းဆိုရင်ကျွန်တော်လာတတိပေးမယ်သူနဲ့ထိုညကအချိန်မီတွေးလိုက်လျင်ကျွန်တော်တို့မိသားစုလွတ်ရလွတ်ကြောင်းထွက်ပြေးနိုင်စရာကြောင်းရှိရဲ့တိုးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီထင်ပါကိုအတန်မကြောင်းခဲရခက်စီဖွင့်နေရလျာအချိန်အတန်ကြာသွားသည်ပြီးတော့မှအပြင်တွင်သူမရှိတော့ဘဲစ
ကျွန်တော်ကိုမေးစင်းစင်းမျက်လုံးများဖြင့်ငေးကြည့်နေသည်။ကျန်းစာများဖဲရလွန်သဖြင့်ခါးကိုင်းနေပြီ။မုတ်စိတ်တွေလည်းဖြူနေပြီ။ဦးလေးထလေခရီးထွက်ဖို့ပြင်ရအောင်မယ်လေ။မနေ့စောကြီးကျွန်တော်တို့အားလုံးကြောင်းကြရမှာဗျ။ဘဲကိုလည်းဟုတ်လား။အဲ့တော့ကိုကျွန်တော်မမေးပါနဲ့ဗျာ။
Pamigoma meminine, Eddie Migonga, Piatta came up in Emma. Gava, Tavavia, Genobiori to the Loma Nalebumiava, Genovo, Junivimia to Tinne the Lamedi, Mimpari Bioni Alegale, Becky Doya Male, Palo Doya Male, Pari Picon Lule, Missing Mandi Alain, Echimurupin, Genovo Santi Nido Melomia, Chachin Butalaga, a Tate Lampiladi, Geno Agoni Chalabi, Lejaunere, Sacolomia Tisone. ကျွန်တော်နှကမ်းမှာအကျော်များခဏတည်သွားတယ်လို့ဘာစကားမှဆက်ပြောမထွက်တော့ဘူး။နောက်ဆုံးအချိန်လေးကိုသူနားလဲသွားသည်။အိတ်ရဲမှာထသည်အဝတ်ဝတ်သည်သူမိမအိတ်နေတော့ခရင်စီလျှောက်သွားသည်။အချိန်အများစွာဖြင့်သူမိမနှစ်ဖူးပေါ်ကိုလက်တင်သည်။အမျိုးသမီးကြီးကမျက်လုံးပင်းကြည့်ပြီးပြောသည်။ပြီးတော့ကလေးနှစ်ယောက်ကိုတူနိုးသည်။ကျွန်တော်ထွက်ပြေးလာခဲ့၏။ခုတော့အချိန်လေးအကုန်မြင်လာသည်။မနက်၄နာရီကိုချက်ချင်းရ
ပြည့်ပြည့်ကြည့်နေခြင်းဖြစ်၏။နောက်ဆုံးချိန်ထိကောက်ရွံ့မြင့်ကိုခိုးတွဲဖို့စဉ်းစားနေစေ။အမျိုးသမီးများကကြက်ဥပြုတ်ကြမုံဖုတ်ကြနှင့်အလုံးရှုံနေကြသည်။တချို့ကကြောပိုးအိတ်တွေချုံနေကြ၏။ကလေးတငယ်များအစောကြီးပြီးလူကြီးတွေကိုကြည့်ကဘာလို့ရမှမသိပဲမျက်စိတငယ်ဖြစ်နေကြ၏။ကျွန်တော်တို့အိမ်နောက်ဖေးတွင်ဈေးတမျှစီကားနေ၏။အဖိုးတန်ပစ္စည်းတွေပြန့်ကျဲနေ၏။ကော်စောတည်ကြီးတွေ၊
ပြောင်းလဲတဲ့အခါမှာဒီနေရာမှာရှိတော့ပဲရင်ကျိုးစရာမြင်ကွင်းမျိုးဖြစ်ပါ၏လှပတော့ကောင်းငင်ပြပြအောက်တွင်မြင်ကွင်းများအကြီးတန်းလွန်လာသည်မနက်၈နာရီထိုးတော့ပင်မလွန်သည်ဖြင့်ကျွန်တော်တို့ခြေရီလက်တွေထုံကျင်နေပြီအုံနောက်တွေကအပူပွေးခံရသည့်ခဲလိုအရေးပြောနေပြီစုပြီးဖျားရှိခိုးနေစဉ်လမ်းထဲမှာစူးစူးညံ့ညံ့အတန်တွေကြားလိုက်သည်ဖြင့်လွယ်ထားသည့်ကျန်းစာအုပ်ကိုဖြုတ်ချပြီးပြတင်းမောက
Padi, Druga, Tisuso attempting Capiodi, K. Alongo Sunga Javiro, a chain Javi, Janorule Pama Matanago. Hanging Yamaga, Duro alone, Yamia Bizibu, Duro y Toti, the Natinri, Say Dania Adon Charlie Roddy, the Giu Urugova, Chanta Mabi, Madame Mason Toki Darigova, Manyamata Yadi, Any Roma de Yachin Mount Chadi, Lurai, a Tobo Gozi Tambi, Sinjayadi, Say Nayidwe, Any Hong Lam Chadadi, Luri Alon Lambo Yam Nibi, Jaga Eno Zuziani Dibi, Lucy in Cordi, the Jane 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 Eddie, Sisi Sassidi. Aloma a genese. Nega de Pibi a bush in Bienadi. Lu alo in Minamia boring, churi busin lady. Go boringa, Sasan Nini Jabi. Kaliriga all will be ye down jadi. Jiga a nine shady. A shimayo, a namawa, pay a misushi. Dodo of Dumamalo yeja. Hangiri Julu Miu Jemiaga, Kujan Kuwe Jisha Beja e. Toro Midazuga, Nasong Yataja Masia mi Pibi. Ho ho titi, talking at the pin. 2 years ago, Guni Binanga jadi. Now, so Monet and I, Rima, Sakanga Tokabo and Mayadi, Alon Biodadi, Lamborin, Dancy B, Jobo Adri, then in the Bullega, Pupin Lado, Yadi Udurin, Nibu Lankayadi Boama, Lumia Jaro Mimhobala. Associate YouTube Tenegani, Juzo Vare, D video Lee, Bebe Anna Machia, and Yam Sakrizo Resali with Nabido. Not a video reading at the Beta Yan Kalam Bonali with Nikabi Machine, Alon with Jesu Demai. Tatalon Nilagaja the Indugo, Lemiti Jaro. Lanugo, Lemiti Jaro. Banjan, you think I do gole, come at Jimmy do Michi Jarovi. Luda Luda in Naujurin, Jobo e Gozi, Tesan Lage Jadi. Luda in Yawanerin, Nayiri Janidi. Ludanji, the Pibi Jin Juliani e. Sakai a sonzon Kwasi do, Udi Shami Jajin Pilidi. Janoga, Lanabirin Jabi, Tiludanji go, Nijini e. Malona Mishan, I name me e. Kagoni do, Dea Hosiadiga. Job or ring at Oji Dinley, Ludanji de Rimpala de Pin, Ningwe ma bo ye a mess and lady. The minor can we two saut him, Samian at a cune do needy. Baby long tomaho, Sabin Nanga Pala ye, Dingwe Yamadi, Ningwe Yago, Genomi young laddy. The road regional go Pietro Dwani Jaddy. The Yabidia, Genosiari body, the Najuni body, Geno de Chinga Jamian Kaya Dumia body, Yazia Loka Dumia body, Nebomusa Genorone, Duni Langaja Dumia. သူတို့အိမ်သူတို့မြေသူတို့ဘဝအထွေထွေကိုထားခဲ့ပြီးအရှုံးသမားဘဝဖြင့်အထုတ်ထန်းကရှောင်းလန်းနေကြရလိမ့်မည်သူတို့အားလုံးအရက်ခံထားရသည့်ခွေးများလိုခေါင်းငှက်ဆိုက်ချကဘေးဘီကိုမကြည့်ပဲကျွန်တော်ကိုဖြတ်ကျော်သွားနေကြပြီကျွန်တော်ကိုသူတို့တွေမနာလို့များဖြစ်သွားကြလေသလား
ကိုခဝေဝေမှာလမ်းကျိုးတစ်ခုတွင်လူရန်ကြီးပြောက်ွယ်သွားလေသည်။တန်ဆူးကျိုးနံရံများဆုံးရံဤတွင်လူရန်ကြီးချိုးကွယ်သွားခြင်းဖြစ်လေသည်။လမ်းပေါ်တွင်ပစ္စည်းတွေပြန့်ကျဲကျန်ရစ်သည်။လက်ဆွဲတက်တာတွေဓားတွေပကံခွက်ရောက်တွေပတ်စံတွေစက်ကူတွေဆေးရောင်မိန်တွေသည့်ရုပ်ပုံကားချက်တွေမုံတိုင်းတိုက်ခံရသည့်ပွဲစည်းကင်းကြီးနှင့်တူနေသည်။အားလုံးတစ်ပါးရဲ့ယူသွားမည့်ပစ္စည်းများဖြစ်၏။အပြ
Quinadi Ogumyalo, Eugene do Ujabese. Ne chichita budone. Tunica genoru along Bama Masayabe, the Nego Nadi. Dodo Beduma Masaja. Sabo Drimia Naila on Chicom La Banja Nijabi. A pega patamato dolly dunyago, gaywati like bodi. Duro Durigo, Wujando Jire Ranger Kabi, a toburi pega, Sadariga, Shapujajin Pidi. Shuine, Lavo Yedanari, Shapujajin Pidi. A yaina kaya dumya shidi. Muli Mimio Dadumia Shidi, General Le Beroja Malepi, General Miladi, Do Lega, the Becca, Tabeme, the Gelu Ganjama, Le down the Mimu Pilali, Begu Daja Yamale, Begu Kodani Lale, Duma Medi, Duru Lua Muga de Jilin Ladi, Nyabai do Yala Gabi, General Soso Ea Wendadi, A Pigam Egan General Rubu Biodi, Kaliri, Seta Letta Eja, the Becca di Pama a Jantu Mamma Hobau, A Pibiodi the Becca ma in a Nipidi. The Nila Nidi, Willing Willy Emma Lulu, Nuubu Libi Rilwin Lady, Damien Glimia Lulu, Mijimia, Gonson Dua Lady, Jobo Adri Pinya, Mopo Janimo, Janoru de Inalo, Bama to do Dreamy Arobi, Lucia Shidigo, Loja Yaromi Mohola, Tunyari and Miga Janorugo, Soso Ea when kindly, Amuja Mihu Sudi, Janorugo Mugadi Amy, now so Ea Minya Pilady, Ayomata Mi Janoru Lady. Ingama tracking, pay out with Eugene, Yama Yaba Malamadi. A pig at General Rutter Soso Tabi, a chain is San Inabu, Mure Tradadi. Shina, you loved in, drink on Nipianadi, Dinit General Rumataya di Wooded. Musing Yakuama Jude Sakangu, Pama Jamjayami. Now so Otoni Trapu Sanjayami. Una I to roar, the Nimuni Niga Bunga and I, Yandu Yadi. Yeri got toted women in, Lanarin like on Lady. Jury Indian trap, Alan trap. Tanoru Alon, a Dimbian Habi Pivi, a Yinzon Tralidi, a penny me in Yanago Janom Yinindi, the room ye go Janomaji yet, Longa di Nayaga Lurilu, Tanoru Alon Lamborin Tanyadi, Honega Lubin, Nega Soji Bunibi, Honega Dine, Honega Lurilu, Yinga Jabi, Dodo, Yisha Bimi do the Almanashi Robi, Bingo Jano Pianjidi, D. A. Nema Nuye, Pia the King Go Jano Shapui Gedi, D. A. Nema Nuye, now be me Guru Shingo, Uzo Pumia Wayabu Sudan Gedi. Anagabawarin, Papian Lamile, Piatakina, Tia Mamma, General Shoutami Yangedi. Kuro, General Diao Deji, one epilep, Mepidobi. General Gaunene, Hala Hininji Pianedi. Along Tat, Lucime. A menu go General Nakayadi. Along Mata Yajayadi. Duroga Lucidi. Biro Piantang Jayadi. Biro Takaimiadi. Kanakana Takaine, Tankaidi. Meme Dobia Zero, JB Sudan Vijai. Duro Pabu Sangi Jarabale. Now, so do you, Martin or Russo down baby? A bee and truck a mesa baby. A ping old navy. Do go the good general Pramazo, me bujin pee. A ping would let me who general long amatinga. A me got out the landing shawl lady. Kanzamu gained the minapian to cuckoo a drain and evil. Nemalisi burago, moji lady. She also been the good did it that pit in tie. Go any and eagle will lamb bought in here. Do glima couldn't need the meagle pee. Job or in the laddy a jiga do your name alike. Duga and JB de Ladi, a chain ego do didi, Tojan Bama Mabio, Yeriga Ludanji and Wimby, Toto Wimpin, Lansan Jayin or Nidi, Janotaro de Gomade Geno, Kita Samarin, Janola Quia in Pinavi, Hungary Yeriga, Dango or Hinidi, D chain and Durogo Janot Sadi Momi Jim Pidi, since it Duro di Janorone de Mirani de Yere Taka Dunya Pi, Jenny Duro di Janoru Ashira Manisa Dunya Pinavi. Mayedo Daya Lenin, Durum Yanamiadi, General Pramauzo Miadi Minamia Chedi. Lanshaw Nia Gamla Sobi, Duruga Ludanjigo, a Bishabo, a main baby. General Bija Yadi. Pirimba Mia, the Yoga Miajama, the Mureta General E. Hungary Mason Yaga, Ludanjigo, Koji Nijadi. Now so Rima, Nubian Judia Juice Candle Yadi. A Tobori Bicha Labi, Alo Mijibo Bonga Daja Dadi. Oh, the Kuroshi. ကျွန်တော်မျိုးတို့အပေါ်အကျဉ်းအပေးသနာတော်မူပါလွန်ခဲ့သည့် 3 ရက်က ဒီမှာနေသူတွေ ဖျောက်သွားကြပြီလေ သူတို့စခန်းတွေ ကျွန်တော်တို့ ရောက်လာပြီး
Turu Pisi Rigo Janoru Adongu Nijadi. Turu Godiniama Mountain Lajabi. Turu Jamajagin Jano Mita Jalimi. Tia di ma di Sakama Luri Janoruta, a Pisubo Yadi. Bamla Pisin Yamiabe, Chachin Tajaya Handui. Janoru Ule Dodo, and Gamina Nida di Enego Jano Winji. Sabway Warren, Subjo Baganga to what a pier. Bonsa Quateto, Mopopo, Jon Teddy says a Pisi Riga Puve. Jamie Morin Saudi Pianjele. ဒီစာအုပ်တွေကကိုနေ့မကယူသွားရမည့်စာအုပ်များဖြစ်၏ကျွန်တော်တို့စတဲ့ချရမည့်အိမ်ရောက်တော့ပထမဆုံးထင်းရှားရသည်အမတွေကမိမွေးပေးသည်အမေကပင်မန်းနေသည့်ဂျာမာချက်ပြုတ်ရသည်စိတ်ထဲမကြကြနဲ့ဟုတဖွားဖွားပြောရင်းအလုံးလုံးနေခြင်းဖြစ်၏စိတ်ထဲရေးရအပိုင်းတွင်လူတွေကြက်ခံကြသည်အခြေအနေနှင့်နေသားကြလာသည်အကောင်းမြင်သမားများပင်ဖြစ်လာသည်ဂျာမန်တွေမှာတို့ကိုမောင်းထုတ်ဖို့အချိန်ရှိတော့ဘူးတိတ်နောက်
ဒီလိုပဲကြံမှန်ပြီးစကန်းသွားကြရမယ်ဟိုပြောသူများလည်းရှိသည်ဒီစကန်းကိုအဆောင်ချမထားပြီးကြိုက်တယ်လို့ဝင်လို့ထွက်လို့ရသည်တခါတော့ငါကျွန်တော်တို့အိမ်တွင်အိမ်ပေါ်လှုပ်သွားဖို့ဒီမာရီယာရောက်လာသည်တရှုံရှုံနဲ့ငိုပြီးသူတို့ရွာကိုလိုက်ခဲ့ဖို့ပြောသည်လုံကြုံနေနေရာမှာသူ့ဝတ်ထားပေးမိအကြောင်းပြောသည်အဖေကိုဘယ်သူမှနားလည်အောင်ပြောလို့မရကျွန်တော်နဲ့အမတွေကိုပြောသည်မင်းတို့လိုက်ချင်လိုက်သွ
ကျွန်တော်တို့ရင်ဘာမှလုံးဆရာများများမရှိတော့ဘူး။အဲ့ရဝင်ဖို့ပဲကြံတော့သည်။ ထွက်ခွာသားလေးသူများကြီးအိတ်ရရင်ဝင်အိတ်ကြသည်။ကျွန်တော်တို့ကောင်းကောင်းနားဖို့လိုသည်။အားမွေးကြရမည်။အားရှိမှခံသာမည်။မိုးလင်းတော့စိတ်မချမ်းမြေစရာများမရှိတော့သလိုကြီးကြီးလင်းလင်းဖြစ်နေကြသည်။အခြေအနေကပူပင်ကြောင်းစားစရာမရှိတော့သလိုစိတ်သက်သာရာစကားများကြားနေကြသည်။ရှည်တန်းစစ်မျက်နှာကတဖြည်းဖြည်းနီးလာနေပြီလေ။ဒါကြောင့်တို့ကိုဘေးကင်းရာပို့ပေးတာဖြစ်မှာပါ။တို့နေရာကစစ်ကြောင်းကြနေလို့နေမှာပေါ့။မကြခင
ကျွန်တော်တို့အခုလိုကြုတ်တို့အားလုံးကိုမောက်ထုတ်တာဟာလုပ်ပွဲကြီးလို့ထင်တယ်။မေရဲကြပါနဲ့လေ။တို့ကိုမောက်ထုတ်မှဒုဝက်ထားခဲ့တဲ့ပစ္စည်းတွေကိုတူတူယူနိုင်မှာပေါ့။ဒါကြောင့်ပစ္စည်းပါရှင်တွေကိုအပျော်ခီးထွက်ခိုင်းတာ။အပျော်ခီးဆိုပါလား။ဒီလိုတော်ရန်ပန်းဖွဲ့လျှောက်ပြောင်းနေတယ်ကိုဘယ်သူမှမယုံကြပါ။တော်တော်တည်ငါစိတ်သက်ရရရနေကြသည်။ဒီစခန်းတွင်ရဲအနှဲငယ်များကျွန်တော်တို
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့မိသားစုဤတောက်ချန်နေညစာဝိုင်းဖြစ်သည်ထုံးစံတိုင်းဝိုင်းထိုင်ကြပြီးပေါမုံနဲ့ဝိုင်းမတောက်ခင်ဆူတောင်းကြသည်ပြီးမှတိတ်ဆိတ်စွာစားကြတောက်ကြသည်မိသားစုမျက်နှာဆုံးဤထိုင်ကြသည့်နောက်ဆုံးညစာဖြစ်ကြောင်းတမိသားစုလုံးတည်နေ၏ ဟိုတွေ့တည်တွေနဲ့ကျွန်တော်တင်ညာလုံးအိတ်လို့မပြောခဲ့ပါအာယုံတက်ချိန်တွင်အားလုံးလမ်းပေါ်ရောက်နေကြပြီအားလုံးအသိဖြစ်နေကြပြီခုတော့ဟန်ဂေရီရဲ့နာမပါတော့ဂျူးလူမျိုးများကကိုယ့်ဘက်ကိုထိန်ကြရရမည်တဲ့လူတန်းကြီးသည်ဝကြောင်းစီသို့ခြိတက်ကြရပြန်သည်တမျိုးလုံးကြီးနှင့်ဖုတ်ဖို့ဖြစ်နေ၏လူတွေကကျွန်တော်တို့ကိုတရုတ်ကမြန်အတာလီပီးကြည့်နေကြလိမ့်မည်မင်းတို့ကကျွန်တော်တို့မိတ်ဆွေများသည
ကျွန်တော်တို့အားလုံးဥပယူဖို့ရောက်နေကြရသည်ထိုညကအပြင်ထွက်ခွင့်မရကြအားလုံးညှင်းကုန်နေကြရသည်နောက်နေ့မနေ့တွင် ဘူတာယုံတို့လမ်းလျှောက်သွားကြရသည်တရိတ်ဆန်တွေတင်သည့်ယထာကြီးအသင်းဆောင်နေ၏ဟန်ဂေရီရဲများကကျွန်တော်တို့ကိုယထာတွဲတွေပေါ်မောင်းတင်သည်တရွဲကိုလူရှစ်ဆယ်ဝန်းအောင်တင်သည်ပေါင်မုန့်နှင့်ရေနှစ်ပုံးသုံးပုံးပေးသည်ပြီးတော့ဗတင်းမောက်တန်တိုင်းတွေခိုင်မခိုင်လိုက်စစ်သည်
ပြီးတော့ရထားတွေကိုချိတ်ပိတ်လိုက်သည်ကိုလူတွေကိုကိုတာဝန်ယူဖို့တရဲတယောက်ကြည့်ကြရသည်တယောက်ယောက်လုံးမြောက်လျင်ကြည့်ကြရင်မျိုးကိုပြတ်တတ်မိတဲ့ကက်စတာဘုံနှစ်ယောက်ကပလက်ဖောင်းတွင်ခေါက်တို့ခေါက်ပြန်လျှောက်ရင်တွဲတွေကိုစစ်ဆေးနေသည်သူတို့နှစ်ယောက်စလုံးပြုံးနေကြသည်အားလုံးချောချောမုံမေဖြစ်နေသည်မဟုတ်လားသူတို့စိတ်ဆက်ကြပါပေတဲ့နောက်ဆုံးတွဲမှာခရယာမုတ်တန်ကြရသည်ဆူဆူရှာရ
ဒီဗီဒီယိုလေးရဲ့ဘယ်ဘက်အနာမှာရှိတဲ့အနီးရောင်စခရိုက်အခုဖတ်ပြပေးမဲ့စာအုပ်ကတော့ဆရာတင်မောင်မြတ်ဘာသာပြန်ရေးတာထားတဲ့နောက်လာမဲ့ပိုင်းများကိုလည်းစောင့်မျှော်နားထောင်ပေးပါဦးနော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင် အဆုံးရှိ YouTube channel ကနေကြိုဆိုပါရစေ။ဒီဗီဒီယိုလေးရဲ့ဘယ်ဘက်အနာမှာရှိတဲ့အနီးရောင်စခရိုက်ဆိုတဲ့စာလေးကိုနှိပ်ပြီးတော့နောက်ထပ်ဗီဒီယိုတွေတင်ရင်လည်းအသိပေးချက်ရအောင်ခေါင်းပေါင်ပုံစံလေးကိုနှိပ်ခဲ့ပေးပါရှင်။အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။